ni ru duwe grade bu sang mong kha ne Luka bi thut shumse thi si kheni shumse shing si tung tha kheni iye Yesu ne Galilee ga Capernaum tu owe thi mring sang yir shi ami ang narni tha ang ma sang mushur shingut owe angi shingut owe khari ne aminga khang alwe khari ira ang ma gasa dai we khat jur chum adong mamang sang tru khe owe asang thi phe alwe ang ne sha me I akhi long I ne Nazaret phe Yesu na nang nga ma pha sing lam ale na ne nga ma sang shamang lam le di da na ne grai ang sang sher phe I we nga I sang alo we khat Yesu ang sang nga no ne tu ma wa al ang yang khe ni lu shi alo we khat ne we phe sang mamang sang sang be de hu sa athong atap odang ang yang khe ni lu shia mi asang we phe ne khadu gu mi sang be ri ra ami ne thigu ne thigu arit khe tha sorry shunwe ne ya long ne kha pha kha I rai ang aming akhang nang jur nang gun ang I de khamo khat ang ma lu shi dari ni ne wa we yang khe ni we ga ko hom khayang ma yang sang ang mong de sang bua akhat thalun bu shawe mong kha sang mongo ne de shat myung we tha shan she kharu tha Christo narni tha mong kha shingat we sang de tha no we narni ne grai nang sing we ang ni ye Israel ri ne grai yang khe ni lo no we jeju rat jeju shkun we ang ni ye nongom shi yat ri tha mong kha tha shi we ang ni ye Christo ne shingat we de sang we tha nang gun de khang shi ne de sa shi yang pha ban li tha ni gu de sa de khang shi lam long ne mdung achak Christo ne nang ma de pha sbong shmat shra ye we rat nang ma ne pha ban li tha ni gu nang gun de khang shi ne de sa shai wang de shat myung sang bem dam grai mong sel long la thu ra